Ze mahfilor maze Kuran hádisor boyan óibo, manúic ókkole hedayot faibo. Allah ye ki hoiye, Allah ki loi razi, Allah ki loi naraz, yián cíkibo, zanibo. Hé mahfilot, hé mahfil hín afzalul mahafil, ze dun duniyar mahfil ókkol asé, ér bútore afzal. Mone hoilé manúic ekzon tó. Hámica yiánot ahlul ulamaye keram ókkol, musolman ókkol hámica lalok rakíba. Zera madrasat fori moulovi farik no óiyo, lekin dilor bútore imanor jazba asé, Kuran hádisor hotá gom lage, alem ulamare forinda maincóre fosón lage, dawot tobligor jamat solafera gore de, inore gom lage de asé, inore moza lage de asé. Ítara hámica yián kéyal goríba de, añí Buhári Córif, Muslim Córif, Tirmizi Córif or edin hotá no zainleyo, lekin añí diyan ekkán din cúndor gorí fúni mone rakí, ettú no homai no barai. Hín añí añár góror fuain ainde óile hoiyum, añí dilor maze ekkán arzu rakíba. Tuñí ódde eddúr loiyóre zibon no félai ói tákile, tuñí ódde ambiya, siddikin, cuhada, salihinor fúañti, wa hasuna ulaika rafika, bála dustor fúañti bála dustor óibo. Ehón Allah, añáttu yai giyói bála, 8, 10 minit, 8, 10 minit nasim hoi ai. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Allah taalaye Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor ummot, zetará Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor dawotore kobul goijje, ummote ijabot hoói tuñí faro. Oinno kafer mucérek asé de, ín ó añárar huzuror ummot. Lekin ítara óilde ummote dawot, ítara óilde dawot mikká mutai. Allah taalaye ummote ijabotore añárare hoódde, tuáñra insanor nai duniyait asé de, er bútore beggúnottún aró behétor ummot. Óto ukhrijat linnasi, tuáñrare foida gorá giyé, lofzó ibá foida gorá giyé no hoiyóre, ekkuare ukhrijat hoiyé, niyalai diya giyé hoiyé. Tuáñrare niyalai diya giyé. Maincólla buli, maincór faidalla. Keén faida? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Bála hamor hókum goríba, bura hamottú rókiba. Allaye e ummotore gom hoiyé de, ekkán jinis loi, bála hamor hókum gorá, bura hamottú róka. Yián maincé ki loi goré? Zuban loi goré. E mahfil yiánor maze onora aiccó loti, zedún hotá fúinno, ín beggín nizor madori zuban, Rohingya zubanor maze fúinno de. Ín zodi ere maze maze Arobi hoiyé de asé hádis Kuran, hín onorare abar buzái diya óiye kiyá, hín Arobi zuban, onor zuban no de tolla, nizor madori zuban loi buzái diya óiye. E hotalla, nizor madori zuban zibá asé, ibáre hefazot goron. Ekkán óiye de, tuñí uggúa duniyar insanor bútore uggúa, oinno kiyóttu neilló de no, tuñí uggúa alok zat de, yiánor dolil. Yián duniyar loye kanune loiye. Etolla uggúa maincóttu madori zuban táa fore. Fuare fuare madori zuban íbar leká loi elóm táa fore, íbar loiyóre leká fora uán yián, yián ekkán hás formor maze salu raká fore leká loi. Zeindilla Bormattú Borma leká asé, ítara añáráre cíkka diyé, añára ettú no cíki de. Nema sazi dousa, nema sagazi dousa ga. Bormar fonna añárar fonna, Bormar hotá añárar hotá, ítara en hoiyé. Yián añárar cíkka diyé de, Rohingya sazi dousa, Rohingya sagazi dousa ga. Añárattú Rohingyar hotá fonna yián, añárattú táka foribo. Toi añára uggúa dari uggúa, añára uggúa sira uggúa koum de. Bangladecor sorkare añára sombonde oinno zagar loi hotá hoite, Bangladecóre hoó, itará de tuáñrar koum buli hoór, tuáñra ere rakó na. Bangladecóre de ita añárar koum no. Ela ekkán ekkán deháide deháide no diya, baade ela zubanor gán aiccé mottor, Hotá gán dehái faijjé, leká gán deháite muckil ói giyói. Abar manúic ókkole Rohingya zuban hán ibes gorí diba, aba apa asé. Híba loiyóre channel or maze uiththé de, endilla hotár bácar ziba giya asé, duniyar maze ham goré de, Unicode asé. Héçe añára Rohingya zubanoré register goijjé de. Hín tulóti cúru gorí, ar ere forafori solde de deikké, Bangladece hoóde ki, itarattú ki asé, itara to mustokil manúic, itarar dec Arkan, itara Rohingya, kiyá itarattú zuban asé, hé zubanor leká asé. Toi zuban loi, zeén naki añára e ummotore bála ummot buli hoiyé, behétor ummot buli hoiyé, behétor ummot kiyólla hoiyé de, kiyamot foijjonto ar nobi no aibó, nobir ham añárar zimmat giyé goi. Bála hamor hókum gorón, bura hamottú rukón. Bála hamor hókum burattú rukíte zuban lage, buke no fare, zuban lage, hé zubanor leká lage. Aijja Bangladecor maze ko, ho, go, go, soriya, soriya, e jinis ibá loi. Din cíkke, duniya cíkke. Aijja Bangladecor manúic keén cáista, zare ze sáte bebohár gorí fare, hórom há dite uddá kelas 8 fas. Din dórmor kitab fori fare, sáinsor kitab fori fare, daktori fori fare, bekkún fori fare. Añárattú ettór ekkán daktor hagos, erke ki leikké sáto? Ottú muhaddes óite óite básanot baijjé goi, ettór ekkán bezaya, ubai nombor gán faraibálla buli, en zaga hoddúr sóde hoibálla buli ore, ettór ettór manúic ore zaiyóre Ingríz andor diya ita abar. Te añárattú Rohingya zuban loi añárattú ki gorá foribo? Allama bil kolome, allamal insana ma lam ya'lam. Añárattú madarise Islamiyar maze zedún kitab fora fori gore, ín beggúnore Rohingya zubanor maze Bangladecot Bangla goijjé fán añárattú gorí fela foribo. Toi añára Bangali koumoré elómdar boni faijjum, añárar identity re añára soli faijjum, añárar foricoy duniyare añára uggwá sira koum buli hoiyóre Arkanot táki añára di faijjum. Ya añára Saudi Arabor maze giyó belek koum ore bideci, Malaysia to bideci, Japan giyó bideci. Pakistan bideci, India bideci, laanate bar no dóre. Beggún hoóde ki, tuáñra dec Arkan, tuáñrare zor. Ehón Allah, añárattú nizor zubanore kodor gorá foribo. Allah taala ye ze hono nobi, ze hono rosul, íbaye hoile buzi buzi koumor hañse endilla gorí de beçaiye. Buhári Córifor Kitabul Jihad, 432 lombor sófar maze, babu man takallama bil farisiyati war ratana hoiyóre tin hádis ainné. Ere yó zubanor sombonde dawotor hamor maze, insanor zorurotor hamor maze zuban lage de, ya Allah. Héçe zuban zani, zuban zanare hondilla gurutto diye hádisot asé. Te ehón Allah buli, añára nizor zubanore cíki, cíkon na, zedún foigambor asé, beggúnor usulate zabeta, itarar dórmo mosolot, Allar Kuran yó hoiye, ijma kiyas yó hol, duniyar tojorba yó hol. Zuban no cíkile, nizor zuban loi leká fora ín no goríle, íba kobira gunar maze mubtala óibo. Yián córiyi takaza, fitri takaza, tobi takaza. Beci asan zar zuban te cíkite, ek dinor bútore cíkiyóre kitab leikké de, hoddin dehá faijjum ai. Alhamdulillah, añárattú añára Rohingya National Education Board, Rohingya Koumi Honar Board or under e 3 lak foijjonto añárattú cágirid asé. Mobail nombor, nam thíkana loi añára íba enki dehái faijjum ai, itiyo Rohingya honar zane hoito fara zaiba, foraita sai fariba. Etolla no zano de ítara toratori nizor buzzi endilla ki gora bannaiba, cíkaibolla ki goro, ehtemam gora gurutto do. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.